Es un aquò lo 25 de decembre de 1952. Per Nadal? Per Nadal, oui. Èri prèste a passar a l'autre costat, mès bon, i aviá quauqu'un que m'aviá pres la plaça davant. Èra un aquò, oui, èra un aquò, es un aquò per Nadal. Un polit present. Belèu pas per la mamà, mès... E aquò se vei, non? Aquò se vei. Completament. Tot a fait. E ont sètz nascut? Aicí? A Sauvatèrra, oui. A Sauvatèrra. A l'ostal, a l'ostal. Sauvaterrat. Sauvaterrat, sus la comuna, Sauvatèrra, mès soi pas sauvaterrat pur e dur, non. Sus las casas de los collègas, soi pas très luènh, soi pus prèp de la cima de la comuna que de Sauvatèrra, oui. E de qué fasètz dins la vida? Oh, un pauc de tot, quoi. Ai un pauc tot fach, a part tot aquò que rapòrta, après tot lo rèste o ai fach. Èri paisan, pièi retretat, e pièi un briat de politica. E sèm totjorn aquí dedins, de mens en mens, mès sèm totjorn aquí dedins. E la bòria, èra la bòria dels parents? Oui. Oh. Oui. E de qué se fasiá dessús? E qué se fasiá al debut, aquò èra de vacas, de vedèl, quoi, e ensuite, après, en 92, m'associèri amb de vesins e fasiam lo lach, après, jusqu'a la fin. Voilà. Vos calguèt cambiar los bastiments, alara? C'est-à-dire qu'es un briat complicat a explicar, se jamai auriá pas fach de lach, premièrament, aquò èra pas quicòm que m'agradava lo mai, mès i a pas mal de problèmas al debut, la gripa sus las vacas, o coma ça, o sus vedèls, i aviá pas grand causa per o sonhar. E cambièrem de produccion a causa, surtot a causa de las pèrtas que i aviá, voilà. E per poder viure, s'en anar passar la guirba a cò del vesin per veire se podiam manjar, quoi. E avètz cambiat de raça de vaca, alara? Oui. Ouais, e que, de... C'est-à-dire qu'al debut, bon, aviam encara dins las annadas 80, 85, i aviá de limosina, i aviá d'aubrac, i aviá un briat de tot. Après, per far lo vedèl, après, oui, aviam cambiat carrament de tropèl. Aquò èra les fameuses Holstein, voilà. D'accord. E la lenga d'òc l'avètz totjorn ausida? La lenga d'òc, dempièi la naissença, los parents parlavan patoès, e totjorn èrem un briat, nos parlavan pas que patoès, nos parlavan pas de, aquò pas qu'a l'escòla, que a l'epòca, aquò èra un briat bonic de parlar patoès, caliá parlar francés. Voilà, una bona causa, segurament, mès aquò èra mal vist de quauqu'un que sabiá pas parlar francés, te fasiás engular un bocin. Uèi, sul patoès o sus l'occitan, o torno aprene, non, en aquela epòca, lo contrari, lo caliá far disparéisser totalament. Bon, aquò èra, aquí totjorn, dins l'ensenhament atanben, aquí dessús i a bravament a dire, quoi. Après, lo cal tornar aprene, mès al debut, quand tot le monde sabiá lo parlar, o volián pas que lo parlèsse. Qu'es dire que sus l'Avairon, e sai pas sur tota l'Occitània, mès i a quauque territòri qu'an gardat la lenga locala, la Còrsa, lo País Basc, e d'uèi, aquí de monde que se'n sèrvon per far venir lo rèsta del monde, parce que ieu, dins una autra vida, qu'èri president de la CUMA, de la brigada, èrem associats, e soi totjorn associat, cresi, ambe Gilbert, sèm associats ambe una CUMA del País Basc. Anatz alà, aval, vos aculhon en francés, tot çò que volètz, puèi après, quand son ensemble, parlon pas que lo basc, tu siás aquí pel mièg, pas que sap, mès bon, voilà, aicí, aquò s'es pas gardat, aquela tradicion, quoi. Mès els an gardat aquò, qui en briat, per gardar l'autenticitat de la region, qu'avèm perdut, en briat, a causa d'aquò. Parce que conven o conven pas, quò se torna prene. O aquò's pas la prononciacion, se volètz, o la mèma paraula que quand l'aprene, que quand siá pichona, que l'aprene pichon, quoi, voilà. E belèu tant val aquò que pas res. Tant val aquò que pas res, ça, bien, de tota faiçon, aquò, sai pas, mès vesi aquò, sai pas cossí vau venir la mentalitat, mès vesi aquò pro dificil a manténer, quoi, aquò se vei, eh. I cal trabalhar. Voilà. E es que sètz anat a l'escòla a Lardèiròla, oui, aquò, eh? Oui, oui. E es que avètz vist de fantons qu'arribavan sens saupre lo francés? Ieu, de mon epòca, non, en general, lo parlavan à peu près francés. I aviá, i a coma pertot, quauqua paraula que capavan en patoès, quoi, e aquò aquí, parce que nautres, peut-être, avèm bon parlat aquel ser d'avant, mès aviam doas escòlas, l'escòla dels Surs e l'escòla de, quoi, aqueles curats, los Surs, e l'escòla laïca. E aquò, i aviá totjorn un bocin d'animositat entre las doas escòlas, quoi. E aquò's vertat que ieu, aquò que me soi fach mai engular sus aquò, aquò èra, me començavi a l'escòla del Surs, aquò èra sus aquò. Atapavas aquò sus dets, per dire de conariás, voilà, bon, ara m'atapi pas pus aquò sus dets, mès ne disi totjorn autant, aquò fa que, bon, pas res. E sètz lo conse, lo maire de Sauvatèrra, oui, e avètz fach la signaletica un pauc bilingua, nos an dich aqueste matin, e es que pensatz qu'es important aquò pel país? Ben, c'est-à-dire que la, aquò's important, oui, aquò's una entitat, e res a far, aquò's lo Segalar, aquò's tot lo Segalar, aquò's pas que, i a pas que Sauvatèrra, aquò part de Vilafranca a Rodés, dusca a Requistar, o, voilà, e se n'entrèm mème ande l'ofici de torisme intercomunal, de metre una marca comuna, d'ailleurs que l'avèm metuda, ande Riupeirós, que Riupeirós aviá son costat, nautres aviam lo nòstre. Aquò's per l'identitat del Segalar. I a quicòm que se, i aviá quicòm qu'èra normal, aviam l'Aubrac, l'Aubrac, aquò te fa aicí l'Avairon, lo Cantal, la Losera, tot çò, aquò's l'Aubrac. Vas sus l'Aubrac, vas pas sus la Losera, vas pas, vas sus l'Aubrac. Aicí, veniás aicí, lo Segalar, aquò èra puslèu la Barraca o de tot aquò, puèi Riupeirós atanben, aquò's lo mème, e aviam assajat de, parce que soi president atanben de l'OTI intercomunal, avèm assajat sus aquela marca de reünir tot lo Segalar avaironés, avaironés, parce que n'i a maites, que siá dins lo Lot, que siá dins lo Tarn, i a maites Segalar, mès bon, van aver una marca comuna, o per començar, una marca comuna sus lo torisme par rapòrt ande lo Segalar, quoi, Avairon Segalar, que podèm nos autentifiar tel quel. E es que pensatz que l'afichatge de nòstra dobla cultura es quicòm de bon pel torisme? Cossí vos ditz? De veire la lenga escricha dins las carrièiras, a la dintrada dels vilatges. Vos vau pausar la question a revèrs. Es que quand anatz en Còrsa o quand anatz al País Basc, aquò ven per atirar quicòm e per gardar quauque, pas belèu per aqueles qu'arriban, mès cresi que totes s'i metràn per gardar l'autenticitat de la region. Vos voliá pausar una question sul Segalar, mès avètz respondut. Bon, e ben voilà, n'avanci. Per vos, la capitala, quand même, del Segalar, ont la metètz? Me demandi, non, pòt dire conariás, non. Cresi pas qu'i aja de capitala del Segalar. Lo Segalar, aquò's una entitat, entre Vilafranca, Rodés e aquel triangle. La capitala, podèm metre, parce que sètz jamai, me disi quicòm que, bon, aquò n'es pas, sètz jamai aquò se sap, dirau aquò o l'autre. E autant per Sauvatèrra, autant per Lavarac, autant per Naucèla. E coma soi embriat de l'autre costat, sus la comunautat de comunas, admetem que lo Segalar, aquò pòt èstre Sauvatèrra, mès aquò pòt èstre lo Siaulós, lo Siaulós, mès aquò pòt, voilà, aquò tot aquò que pòdi dire. Bon. E ben, anam far los mots? I a una question universala. Ah. Ah. A l'escòla, las dròllas e los dròlles èran ensemble, las filhas e los enfants e los garçons èran ensemble? O mesclats? Non, non, èrem pas mesclats, eh. Aviam las filhas, tot aiçò, nautres. Si, a l'escòla laïca, si. Eh? Si. A l'escòla laïca, mès i èra, ouais, mès èra al fons. Tot aiçò, aquò èra tot triat. Ieu, tot, sai pas, la premièra filha que vegèra, aviam 30 ans, oui, s'èra estat triat en brave moment. Mès es a dire que las filhas èran al fons de la classa? Las filhas, o d'un costat, avián totjorn, sai pas, ne coneissi pas qui, avián totjorn, èra totjorn regropada a l'ensemble. I aviá pas un garçon, una filha, un garçon, una filha. Voilà, aquò èra tota la, se n'i aviá tres o quatre o cinc, èra totjorn ensemble, sul mème costat, o, voilà. La, se aquò de l'alçur, me'n rapèli pas, parce que n'atapavi un cerebrals que ça, n'aviá pro amaigrit de pets qu'atapavi par rapòrt a, sabi pas, al fin, jo. E mès vos pòdi garantir que uèi tanben, los antipaucs, son parelhs. De qué vòl dire aquel tatuatge? Una... E lo me farai pas lèu, eh, n'i a pas per aire. Ah, oui. Mès, aquò que vòl dire per ieu? Aquò pòt èstre, se èri coma Napoleon, aquò pòt èstre la dominacion, aquò pas aquò. Aquò, surtot la libertat. Un aucèl, un aigle, un irondèl, n'importe quoi. E libre. Que, bon, un combo, coma o vòl. E aquò surtot la libertat que soi pas, i a pas degús que me govèrne, aquò, ieu que me govèrne ieu mème. E de naut pòde veire bravament de causas. Quand siás embriat, coma ieu que soi embriat, elu, o de trucs coma aquò, i a de causas que un aucèl vei bravament de causas. E aimariá de temps en temps pòdi montar per veire embriat lo monde que, e cossí aquò se passa, bon, malgre que ne coneissi pas mal. E belèu que lo fach de se sonar Moisset es pas estrangièr a tot aquò? A l'aucèl? Non. Lo sai pas, belèu. Lo sai pas.